Самым важным и почётным месяцем для всех мусульман, безусловно, является Рамадан, главная цель которого — укрепление духа, сила воли, усиление веры и очищение от всего дурного. Месяц Рамадан способствует развитию благих качеств постящегося. К примеру, если современный образ жизни ослабляет узы дружбы, навязывает равнодушие, то с наступлением священного месяца люди ищут примирение, а довольство Всевышнего превосходит над всем остальным. ХӀара бийсанна, хӀара бийсанна жожагӀатен цӀерагӀа АллахӀо мукъа буташ, хьалхабоахаш нах ба укх беттагахь. Хьа мел боккха къахетам ба из. ЖожагӀате ваха везаш вола саг, жожагӀате дӀакхача везаш вола саг, жожагӀате ваха хьакъ долаш вола саг, Дала ший къахетамца цу жожагӀатенах хьалвут из. Цу нахах хила йиш йолаш да-кх вай. МаллагӀа вай саг хила йиш йолаш ва-кх, из бахьан долаш вай фу де деза укх беттагахь? АллахӀо вайна къахетам бергболаш, АллахӀо вайна гешт дергдолаш, из бутт лорабеш, цу бетта хьакъ дӀа а луш, марха кхоабаш, Далла Ӏибадат деш дӀадаха деза вай. Соблюдение поста в священный месяц является одним из пяти столпов ислама, возложенных на нас Всевышним. Основные требования поста — это не только обязательный отказ от еды и питья от рассвета до заката, но и посвящение себя служению Всевышнему, усердие и искреннее поклонение Аллаху с целью заслужить Его довольство. Марха кхабарах ловш дола хӀама малагӀа дар да? Марха кхабарах ловш дола хӀама дац вайна вай меца долаш, хьог долаш лелар. Марха кхабарах ловш дола хӀама да вай хьарам мел долаш долча хӀаманах юхакхетар, во мел долча хӀаманах юхакхетар. ХӀана аьлча нагахь санна во дош, ирча хӀама вай дувцаш дийца, йоах Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, вай меца долаш лийннад аьнна бала пайда бац цунах. ТӀаккха из бахьан долаш чӀоагӀа е хьатӀайоагӀаш йола ха фу ха я кхетаяь, укх ханагӀа пайда эцаш дӀадаха деза вай. Сегодня наша республика и весь мир столкнулись с такой страшной болезнью, как коронавирус. Многие люди оказались в трудном положении из-за пандемии, и в преддверии священного месяца Рамадана религиозные деятели призывают всех мусульман ещё сильнее сплотиться перед лицом болезни и помочь своим братьям и сёстрам. Вай мехка а, укх дерригача дунен тӀакхаьча бала латт, лазар даьржа латт, могаш боацаш дукха унахой ба, маьждигаш дӀакъайла да, нах балхаш доацаш биса ба. Дала зувш да-кх вай, дуӀаш де деза вай, из бала вайна тӀехьа Дала дӀаайбергболаш. ХӀана аьлча из бала байтар АллахӀ ва, из дӀаайбергбар АллахӀ ва цун лайнача хана. Вай укх езача хана чухь дуӀаш деш хила деза вай, Даьлага хьоасталуш хила деза вай, Даьлага кхайкаш хила деза вай, вайна тӀера Дала из балаш дӀаайдаь, вай паргӀатон чухь долаш, Далла Ӏибадат деш долаш, маьждиге гуллуш долаш дӀахо вай дӀагӀоргдолаш. В этот священный месяц мусульмане всего мира особенно усердствуют в поклонении Аллаху, посещая мечети, читая в них Коран и последние 10 ночей проводят в доме Аллаха, надеясь получить особую награду. Но в этот раз из-за карантина люди не могут выходить из своих жилищ. В то же время поклонение дома должно быть больше обычного, говорят богословы. Тахан вай фусамаш дийна я вай, укх мархий беттагахь дийна еза вай Ӏибадат дарца, таравихь ламазаш дарца. Цхьаь волаш ламаз де йиш я таравихь. ЖамаӀатаца цунна тӀехьа дӀаотта саг хилча, жамаӀатаца де йиш я. ЦӀагӀара кхалнах оттабаь шийцани де йиш йолаш да. ЦӀагӀа мел вола саг хьагуллуш, иштта жамаӀатаца цӀагӀа из таравихь ламазаш хьа а деш, бийсанна Далла Ӏибадат деш, дуӀаш деш, къахьега аьттув ба вай. Вай тахан маьждиге дӀадаха аьттув боацаш да са даьнна, мархий беттагахь долаш дола хӀама кӀалдутаргдац вай, иншааллахӀ, Дала аьннадале. Воашаш кхаъ хьегаш, дуӀа деш дӀагӀоргда вай, иншааллахӀ, Дала низ лолба вайна иштта дӀадаха. Также в это время необходимо отдалиться от ослушания родителей и разрыва родственных связей. Такие действия уменьшают воздаяние за пост, отдаляют от благодати и добра священного месяца. В одном из хадисов передаётся, что пророк Мухаммад, мир ему и благословение Всевышнего, сказал: «Если кто-либо во время поста не оставит лживые речи и дела, соответствующие этим речам, то у Аллаха нет нужды в том, чтобы такой человек оставлял свою еду и питьё». Мусульмане должны со всей серьёзностью отнестись к этому месяцу, просить у Аллаха прощения за совершённые грехи и даровать исцеление от всех болезней. Микаил Тангиев, Магомед Белакиев, Новости 24.